Bapak Ibu muliakan Allah dari hadis tadi ada informasi lain yang menjadi ilmu bagi kita bahawa kadang-kadang oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada perbuatan baik sengaja tak ditekankan kepada umat atau sengaja oleh Nabi tak diberatkan kepada umat contohnya lagi adalah solat tarawih di malam bulan Ramadan kalau sejarahnya kita baca Tiga malam pertama Nabi itu solat di masjid. Sahabat intip apa yang dibuat Nabi ini. Kenapa Nabi tak ajak kami? Kenapa Nabi tak suruh kami? Kenapa Nabi tak perintahkan kami? Lalu sahabat ngikut sampai pada akhirnya malam yang keempat sahabat nunggu-nunggu Nabi supaya kalau keluar masjid sahabat ikut berjamaah. Tapi kata Nabi subuhnya saya sengaja enggak keluar tadi malam. Kenapa? Khawatir kalau solat yang tadi malam itu atau solat yang dikerjakan malam Ramadan itu diwajibkan oleh kalian. Khoshi itu ayat fardhu alaikum. Takut kalau nanti fardhu untuk kalian. Sehingga setiap malam Ramadan wajib solat malam. Nabi takut itu. Sehingga Nabi tak keluar lagi. Maka para sahabat punya banyak pengertian tentang solat malam Ramadan itu. Yang kemudian ada mengerjakannya 8 rakaat tambah 3 nanti ada yang 20 tambah 3 dan ada yang lebih dari itu atau kurang dari itu. Banyak. Nabi sengaja tak melakukan lagi, tak perintahkan lagi. Kenapa? Takut diwajibkan kepada kita. Maka ketika ada pekerjaan baik tak dibuat Nabi, tak selamanya dia bermakna terlarang untuk dibuat atau haram dibuat. Termasuk pengajian malam Rabu, Rabu malam ini. ini. Nabi tak pernah buat pengajian setiap Rabu malam. Apalagi kita kita fikir. Nama fikih atau kitab fikih atau ilmu fikih di zaman Nabi enggak ditemukan. Ilmu tajwid, ilmu tafsir, ilmu tauhid zaman Nabi enggak ditemukan. Itu belakangan baru muncul. Maka jangan pernah kita terjebak dengan setiap yang tak dibuat Nabi adalah bidah. Enggak, enggak begitu. Buktinya ini. Rabu malam kita buat kajian dia enggak bidah. Kemudian masjid kita buat dengan sedemikian nyaman kita beribadah dalamnya. Kalau tidak pandemi kita pasang karpet ini enggak bidah. Yang bidah itu apa? Setiap perkara baru yang bertentangan dengan agama itulah yang bidah dan itu yang dicela oleh agama. Contoh sebentar lagi orang perayaan tahun ajaran baru, eh tahun baru. Malam-malam bakar kembang api, bakar mercon. Kemudian anak-anak perempuan, anak laki-laki keluar malam ramai-ramai. Itu baru bidah. Kenapa? Tak sejalan dengan agama mubazir, perzinaan, berbagai hal yang tidak sesuai dengan agama terjadi malam itu. Itu baru bid'ah munkarah yang tercela menurut agama. Tapi kalau sekedar perbuatan ini tak pernah dibuat Nabi baru dibuat sekarang betul. Tapi tidak yang dicela oleh agama. Yang dihindarkan itu yang dicela oleh agama. Maka jangan kita terjebak dengan itu tak dibuat Nabi, jangan dibuat kalau dibuat bid'ah, enggak, belum tentu hukum itu ada lima wajib mubah, eh, sunnah mubah, makruh harap lima di antara lima hukum ini, empat di antaranya boleh dibuat satu tidak wajib, boleh dibuat harus dibuat bahkan sunnah, boleh dibuat Mubah boleh dibuat, boleh tidak makro boleh dibuat sebaiknya jangan tapi dia boleh dibuat juga yang satu haram dibuat kalau kita prosentasekan perbuatan yang tak nampak atau tak kita ketahui Nabi membuat 80% kemungkinannya boleh dibuat faham? 20% kemungkinannya tak boleh dibuat maka tak semua yang tidak ditemukan dalil Nabi melakukan sesuatu dia tak boleh dibuat Contoh, ini enggak ditemukan dalil Nabi buat seperti ini. Ada enggak dalilnya? Pakai benda ini di masjid, enggak ada. Zaman pandemi kita buat sah seperti ini ada enggak? Enggak ketemu. Tapi kita buat kenapa? Tuntutan maslahat di zaman ini banyak lagi pak, banyak pak. Nih benda-benda seperti ini, ini enggak disuruh Nabi. Nanti jangan pula terjebak Itu kan perkara duniawi pak Bukan perkara ibadah Orang kalau begini cara pikirnya Jangan-jangan dia liberal Men. Artinya Akan kita pisahkan hal-hal yang sifatnya duniawi Dengan tidak duniawi Padahal tidak ada perkara apapun Yang dilakukan manusia Kecuali ada hukumnya Apakah wajib dibuat oleh manusia Apakah sunnah Mubah, makruh, haram Tidak ada satu pun terlepas ngupil kita itu bisa harap, bisa sunnah, bisa wajib, bisa makruh, bisa mubah. Itu ngupil hidung ya. Telinga juga begitu. Ngedip kita itu bisa halal, bisa harap, bisa sunnah, bisa wajib dilakukan. Cuma ngedip ini. Tapi orang yang enggak paham kan menganggap ah, cuma ngedip kok kan? Tapi kalau paham hukum, setiap kejadian itu bisa dihukumi. Dengan apa? Dengan ilmunya. Maka Jangan terjebak setiap tidak ditemukan dalil Nabi melakukan langsung tak boleh. Jangan. Banyak sekali nanti kerugian yang kita buat. Kenapa? Hari ini kita jauh hidup dari zaman Nabi. Maka tak semua yang kita buat hari ini ada penjelasan dari hadis dari ayat Al-Quran. Dari mana kita dapatkan? Kaedah umum syariat. Begitu Pak. Kalau setiap masalah dijelaskan oleh Nabi, dijelaskan Al-Quran, berapa banyak ayat Al-Quran? Berapa banyak hadis Nabi? Sallallahu alaihi wasallam maka ayat Al-Quran dan hadis itu tidak banyak, dia menjadi kaedah umum, kaedah universal, yang bisa jadi pijakan untuk menggali hukum permasalahan yang belum ada penjelasan. Begitu Bapak Ibu Indra Allah.